mukuonera Times Television ndipo madzulo abwino kwa nonse. Tipepe msisi akumapoyamba na imitu yache. Bungwe loyendesa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lalengeza za madera 35 atsopano aphungu akunyumba ya malamulo. Ndipo bungwe lotolera misonkho la MLA ladzudzula mabanki ati chifukwa chonamiza anthu pa nkhani yokhudza misonkho. Ndipo unduna wa zaumoyo wati anthu 20 pa 100 aliwonse mdziko muno ali ndi vuto la mu ubongo. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatane. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lalengeza za madera 35 atsopano aphungu akunyumba ya malamulo amene akufikisa chiwerengero cha maderawa pa 228 kuchoka pa 193. Mkulu wa bungweli Justice Chifundo Kachale walengeza izi lachinayi pa msonkhano wa Nkhani ku Lilongwe. Deogracius Mana walemba ripoti lomwe akuwerenga Wezi Gausi. Chiwerengero cha madera aphungu akunyumba ya malamulo tsopano chafika pa 228 kuchokera pa 193. Monga kutitikana kwa anthu mderawo ndipo kuti kulimalire ena amene anakazikitsidwa ngati aboma, komanso tizilingalira za geography kapena makhalidwe akuderalo ndi mmene kuliri pokhazikitsa malire. Chigawo cha kumpoto chili ndi madera atsopano 37 pomwe chigawo cha pakati 93 ndipo chigawo cha kumwera chili ndi madera atsopano 98. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani ya za kunyumba ya malamulo a Maxwell Cholera ati izi zithandiza kuti amayi ambiri apeze nawo mwayi okhala aphungu ku nyumba ya malamulo. Powunikira malire amenewa ndi kubera ndi makonsuke awa zikuoneka ngati namba ndi yayikulu koma yakula chifukwa choti panali breakso yayikulu kwambiri. Komanso monjezera tikozonena kuti chaka chapitacho kapena zaka ziwiri zapitazo panadzabweranso maganizo kuti mwina makonsuke tiwonjezere 28 amene azipikisana azimayi okhaokha. Ndi 28 monjezeredwa pa namba ya 193 imene analipo kale. Ndipo kubwera ndi namba ya 35 panopa ndiona ngati kuti ndi chinthu chabwino chifukwa zithandiza kuti Amalawi atumikiridwe bwino moyenerera. Bungwe la MEC lagawa maderawa patapita zaka 23. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera lachinayi anakumana ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa kampani ya ndege ya EMIRATES Khalid Hinayi ndi mkulu woona zachuma ku kampani maiko a Middle East ndi Iran Lloyd Mahowe omwe ndi Malawi. Pa mkumanowu akuluakulu a Emirates Airline anafotokoza kwa Chakwera kuti iwo ndokhumudwa kuti ndege zobwerera ku Dubai kuchokera ku Malawi sizinyamula kanthu ngakhale kuti pamachitika malonda ambiri pakati pa maiko awiriwa. Chakwera anathokoza kampani kamba kolingalira zothandiza alimi a mdziko muno pa chionetsero cha zamalonda azakudya chimene chizachitike chaka chammawa. Polankhulapo pa nkhaniyi, injiniya Vitumbiko Mumba amene anali nawo pa gulu la anthu omwe likuyenda ndi mtsogoleriyu anati ochita malonda ambiri akukopeka ndi dziko la Malawi makamaka kamba kambiri ya Chakwera. Bungwe lotolera misonkho la MLA ladzudzula mabanki ati chifukwa chonamiza anthu kuti boma layika misonkho yatsopano pa ntchito za mabanki. Kalata imene bungwe la mabankiwa ya Bankers Association yatulutsa yati misonkhoyi iyamba kugwira ntchito pa 1 Novemba. Jameson Chauluka ali ndi nkhani yonse. Kalata imene bungwe la Bankers Association of Malawi BAM latulutsa inadzitsa mpanipani pakati pa Malawi amene akuona ngati kuti zateremu ndi kuti mabanki akweza mitengo ya ntchito zosiyanasiyana zimene amagwira. Komabe bungwe la MLA lati kalata imene bungwe la BAM latulutsa sikunena zoona zenizeni za nkhani. Mneneri wa bungwe la MLA Stephen Kapoloma wati ntchito zimene mabanki amagwira zimagawidwa m'magulu awiri, zenizenizo za banki komanso zina zongonjezera malinga ndi malamulo a Financial Services Act
ndipo ntchito zenizenizo za banki sizikudulidwapo msonkho. Akapoloma ati pamenepa palibe chifukwa chenicheni choti mabanki akwezere mitengo ya ntchitozi, komabe ngati atatero bungwe la MLA lilibe mphamvu kwenikweni pa nkhani, komabe cholinga chakukwezako kukhala chabe kuti mabankiwo akufuna otadzipitirira kupeza maphindu ochuluka kuposa mlingo. Banki ina iliyonse imapereka mitundu iwiri ya services. Pali service okhuza banki ndipo pali service ena osakhuzana ndi banki. Ndi mwina ndo kumafuza kuti service osakhuzana ndi banki ndi ati monga ngati anthu amakhoza kutenga chinthu chimene akuchiona kuti ichichi ndi cha mtengo wapatali kachisungisa ku banki amati safe custody, zimeja sizokhuzana ndi banki. Fati kati banking tikunena iweyo kutenga ndalama yako ndikukayisiya ku banki kapena banki kukubwereka iweyo ndalama, imeneyo ndi banking service. Koma zina zimene banki imachita zimene sizikukhuzana ndi ntchito ya banki, malamulo a msonkho amanena kuti pama services amene osakhuzana ndi banking iwo pakuyenera kuti pakhale VAT. Koma tikamati pakhale VAT tikuyang'anatu pa mtengo umene akuchaja. Tiyekeze inuyo mwina mwatenga ATM ya banki ina, mwatenga ATM card ya banki ina ndi mukatengera ndalama pa ATM ya banki ina, ndi banki ina ije manena kuti chifukwa choti US customer la watu ndipo kugwiritsa ntchito ATM yathu tichajapo fee, ndi fee jamuni amakhala 200 kapena 300. Chimene tikunena no panopo ndi chokuti akamachaja 300 imene ijayi kapena 200 kwacha imene ijayi pakhale kuti ayikapo kale pa 200 pacha pa 300 pacha pakhale kuti pali msonkho wa VAT. Mkulu wa bungwe la anthu ogula la Kama John Kapito ati anthu achotse ndalama zawo ku mabanki onse amene akweze mitengo ya ntchito za mabankiwa chifukwa cha misonkhoyi. Mafoni a mkulu wa bungwe la Bama la Ines Nkungula komanso mtsogoleri wa bungweli Akwanere Ngwenya sadapezeke, naye wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Bama Makifasi Kawawa sadayankhe foni yawo ya m'manja. Unduna wa zaumoyo wati anthu okwana 20 pa 100 aliwonse mdziko muno ali ndi vuto la mu ubongo. Undunawo wati ntchito za mental health nditikaonano ndondomeko mukazika zonse zija mbasket imodzi pa anthu 100 ena aliwonse makafukufuku akuonetsa kuti 20 ali ndi fomu ina yake, either ali stressed, maganizo ochuluka mmutumu, olo kupezeka kuti akudwala ndithu zenizeni kunkhani imeneyi. Woyankhula m'malo mwa pampando wa komiti Owen Chomanika anati amva za mavuto amene alipo pa nkhani za mavuto akaganizidwe. Ngati komiti imene timakambira nawo zina zinthu zina zoti timafuna tidziwe kuti zinthu zikuyenda bwanji, koma mwatati mufufuze ngongole zina zomwe anazo akulephera kuti mwina athe kupereka, sikuti ifoti alibe ndalama, koma kuti ngati boma tinasintha ma systems athu amene ma payment kaperekedwe ka ndalama za boma zizichitikira, ndipo pesa system iyo ndi yanyuwani ndi yatsopano. Pali zinthu ziwiri zitatu zomwe zikupangitsa kuti isathe kumagwira bwinobwino, koma ndi zinthu zoti zikonzeka motinso tilumikizanaso ndi akomiti ya budget anzathu amene akulumikizana ndi accountant general kuti zinthu zimezi zikonzeke, ndicho ngati ndalama zomwe ali nazozo athe kumalipira. Chifukwa chikuvuta njono kuti ndalama ena ali nazo koma akulephera kuti athe kualipira anthu, chifukwa kuti panopa kunabwera ndondomeko ina ya ifimisi yomwe imafunika zinthu zingapo kuti zichitike kuti zitheke. Pakadali pano nduna wa zaumoyo wati kukumana ndi vuto losowa mankhwala a vuto la mu ubongo. Bungwe la Malawi Bureau of Standards lachenjeza kuti lithana ndi amalonda amene sakukwaniritsa milingo ndi miyezo ya FETELEZA mu ndondomeko ya Affordable Inputs Program AIP. Mkulu wa bungweli Simon Mandala ndiye wanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipoti ili la Eric Msikiti. Dziko la Malawi limadalira kwambiri ulimi pa chuma chake. Dzikoli linakhazikitsa ndondomeko ya Affordable Inputs AIP imene cholinga chake ndikuonesetsa kuti alimi ang'onoang'ono akufikiridwa ndi zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Koma zadziwika kuti anthu ena amene akugulitsa FETELEZA mu ndondomekoyi akuchita zachinyengo. Ena akusakaniza FETELEZAyo ndi mchenga zimene zikumakhudza ulimi. Pa nkhaniyi Amandala achenjeza kuti bungwe la Malawi Bureau of Standards lithana ndi amalonda achinyengowa. Aonetsetse kuti FETELEZA amene akubweretsa mdziko muno kapena amene akugulitsa ndi FETELEZA amene akukwaniritsa za ma standard amene timachita implement fa Malawi Bureau of Standards. Ma standard timati Malawi Standards oside IMBS koma ndi Malawi ndiye aonetsetse kuti
fertilizer akukwaniritsa milingo ndi miyezo imene timati ma standard muchingerezi. Komanso tifuna kuchenjeza anthu amene amapanga pa chingerezi timati adulterate. Mwina ugula fertilizer product yabwinobwino koma kenaka umatenga mwina zinthu zosayenera kumasakaniza ndi fertilizer kuti azikhala ngati fertilizer. Cholinga mwina zilemere kwambiri zichuluke ndi kumabera alimi mdziko muno. Chimenecho ndi cholakwika. Ndiye tikupereka uthenga umene kuti amene akupanga zimenezo aleke zimenezo, chifukwa chonena kuti Malawi Bureau of Standards ikhala tsopano ikhala ikuyenda paliponse mdziko muno. Ma outlet onse amene akugulitsa fertilizer tifika kumene ukatenga masampo kuyeza ndikuona kuti amusungadi fertilizer uja mmene ayenera kutero. Amene tiwapeze kuti akuphwanya malamulo ndekuti anthu ogula adziwisidwanso kuti kampani ndi fertilizer uyu musamale naye ndi anthu osokonekera, komanso timuchosa pa market. Kwa amalonda achilungamo, amandala ati bungwe lawo lichotsa ndalama zina zimene amalonda amayenera kupereka kuti katundu wawo ayezedwe mlingo ndi muyeso ngati katunduyo wakhala kuchita bwino kwa nthawi. Bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Zomba lapereka chiletso kwa wampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chuma cha boma a Shadrack NAMALOMBA potsatira chikonzero chowachotsa pa udindowu. Mamembala ena a komiti akufuna kuti NAMALOMBA achoke pa udindowu atikamba ka ntchito zawo zina. Izi zinadza potsatira kalata imene NAMALOMBA analemba monga woyankhulira chipani cha Democratic Progressive DPP kudzudzula bungwe la Anti-Corruption Bureau zokhudza kafukufuku amene bungweli limachita okhudza mtsogoleri wakale apita Mutharika. Maloya a nduna yakale yoona za mphamvu za magetsi Newton Kambala, mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy Ford Enoch Chihana ndi mlangizi wakale wa presidenti a Christian Mabanda apempha bwalo la milandu kuti lithetse mlandu umene akuluakuluwa akuyankha. Atatuwa akuimbidwa mlandu wolowerera pakagulidwe ka mafuta ku bungwe la National Oil Company of Malawi NOCMA. Taonga Sabola wadza ndi ripoti ili. Pamene bwalo la milandu linakumana lachinayi kummawa, maloya oyimira anthu atatu ozengedwa milanduwa anaonetsa kusakondwa ndi mmene chikalata cha milandu chinalembedwera. A George Ntchuka Mwale ndi mmodzi mwa maloya oyimira anthu ozengedwa milanduwa ndipo akufotokoza. Maloya tinafusa mmene mlandu walembedwedwa kuti sunalembedwe bwino and mwina wena ulembedwenso bwino kuti tidziwe chenicheni zomwe mlandu wake ndotani chitengera. Koma mkulu wa Anti-Corruption Bureau Amartha Chizuma anati mfundo zimene amatsutsana nazo oyimira anthu ozengedwa mlanduwa ndi zosadetsa nkhawa. Chachitika kuti akuta defense anapanga raise ma issues okhudzana ndi charge sheet and ife tinapanga so raise ma issues athu ndeti ukumbira kunena kuti mande akutha apanga chigamulo pa nkhani imene. Oweruza milandu a Chief Resident Magistrate Patrick Chirwa ayamba kayimitsa mlandu kufikira lolemba sabata lamawa. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television, TTV, Times 360 Malawi, Facebook page. Ndipo zambiri zikatha. Kodi mukudziwa kuti mutha kupeza laptop yolimba pa mtengo wa 99,000 kwacha? Ife a enanga komanso IT Bazaar ndiye kuchimake kwa zinthu za electronics ndi zina. Tili ndi mafoni, malaptop, madesktop, mabattery osiyanasiyana ndi zina zambiri. Tili ndi ogwira ntchito amsangala, tinayika ma air conditioner, komanso tili ndi VIP lounge, zonsezi kuti nthawi yanu kumashopo athu ikhale yopambana. Sizokhazotu, mukagula laptop kumashopo athu muzapasidwa ticket yokulolezani kuti mukaje ku restaurant iliyonse ya Kips Malawi muno mwaulere. Tili ndi mashopo ku Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu. Koma tsopano kugula kwaphweka chifukwa takubwereserani shopo yoyendayenda imene izikubwereserani katundu kulikonse kumene muli Malawi muno. Tiyimbireni lero pa 0999 458 966 0999 458 966.
ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. takulandiraniso pamene tupitirira ndi nkhani mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television, TTV komanso pa Times 360 Malawi Facebook page. Bungwe la SOS Children's Village limene likulu lake lili ku Ethiopia layamikira boma la Malawi chifukwa cha mfundo zake zabwino zolimbikitsa kasamalidwe ka ana. Mkulu wa bungwe la SOS Children's Village kumaiko akumvuma ndi kumwera mu Africa Aseneiti Bayesi ananena izi lachitatu atatha kuyendera nthambi za bungweli ku Ngabu komanso ku Blantyre. Luweleni Mpasa walemba ripoti ili limene akuwerenga Elita Soko. Abayesa anati bungwe lawo limakhulupirira kugwira ntchito ndi anthu okhala m'madera pa ntchito yothandizira kasamalidwe kabwino ka ana. Ndipo mkulu wa SOS Children's Villages kuno ku Malawi ya Smart na Magonya anati bungwe la SOS lakhala likuchita bwino kamba ka mfundo zokhazikika bwino za boma zoyendetsera ntchito zosamalira ana. Boma lathu la Malawi linakhazikitsa mwina ndondomeko zabwino zimene zinapangisa kuti mabungwe atha kumagwira ntchito mothandizana ndi boma. So ndondomeko ndithu zilipo, ma policies a boma ndi amene ife timasatira. Ntchito imene SOS imagwira ndi kufikira ana amene akufuna ndithu chithandizo kuti athandizidwe makamaka ana amene alibe makolo, amene makolo awo anamwalira kapena akukhala kusungidwa ndi ana anzawo kapena Lydia Justin wathokoza bungwe la SOS powapatsa thandizoli. Anatithandiza kumbali ya nyumba ndikhala bwino ndi ananga. Ndaphunzira kalidwe kabwino kana pomwe anangawa mwina sama panga zinthu zabwino kumango alekerera koma pano ndimatha kuphunzitsa komanso ndaphunzira maphunzira ulimi wa ziweto ndi maweta ziweto zanga zimandithandiza kumoyo wanga pamodzi ndi anangawo. Bungwe la SOS Children's Villages limathandiza ana powapatsa zosowekera ndi kulimbikitsa kukonza tsogolo lawo potukula ntchito za chitukuko m'madera awo. Ndipo nthambi ya asilikali mdziko muno ya Malawi Defense Force yayamba ntchito yosintha mamita amadzi m'malo mwawo momwe amakhala atazindikira kuti amalipira ndalama zambiri kamba mwazina kutayika kwa madzi. Mwachitsanzo pamalo awo amoyale ku Mzuzu iwo amalipira ndalama zokwana 80 million kwacha pa mwezi za mabilu amadzi pomwe akanatha kumapereka 40 million yokha. Feston Malekezo wadzandiza mbiri. Malinga ndi akuluakulu pamalowa amagwiritsa ntchito madzi opitirira 50 million liters pamene muchilungamo chake amene akugwiritsa ntchito theka la madziwo. Poyankhula lachinayi komwe ya Barracks ku Mzuzu atatsegulira ntchito yopereka madzi imene azigwiritsa ntchito mamita olipiriratu, wachiwiri kwa nduna yoona zachitetezo a Jean Sendeza anati boma lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 320 million kwacha pa ntchitoyi. Ntchitoyi inaperekedwa ku bungwe logulitsa madzi la Northern Regional Water Board ndipo atenga miyezi pafupifupi 12. Ntchito yogulitsa madzi pogwiritsa ntchito mamita olipiriratu isanabwere, ubale wa Northern Regional Water Board komanso asilikali amoyale sunali wabwino konse popeza kuti pakhala pali ngongole ya mabilu yomwe pakadali pano ili pafupifupi 2 billion kwacha. Unduna wathu tapereka ndalama zokwana 320 million kwacha kuti project yonse iteke, kotero kuti mmene madzi amaonongekera kuti mpaka na 50,000 liters panopa ndi half 25 million liters tsopano imene madzi azigwiritsidwa ntchito, kusonyeza kuti tsopano pali ndithu kutsika kwenikweni kwa ndalama zimene zimagwiritsidwa ntchito komanso kutsika kwa madzi amene amagwiritsidwa ntchito.
asendeza ati pakadali pano ntchito yosintha mapayipi komanso mamita ichitika m'malo onse a asilikali mdziko muno ndipo izi zinachitika kale ku Kamuzu Barracks. Iwo anati kotsatira kukhale kumvera kumene boma ligwiritsa ntchito ndalama za pafupifupi 1 billion kwacha. Mawu ake wapampando wa Northern Regional Water Board James Munthali ati ntchito yopereka madzi atsopanoyi ithandizira asilikali akumoyale kuti azilipira ndalama zochepa pomwe akugula madzi. Masopano kuti mwina mwake azigwiritsa ntchito 25 million liters of water amene azilipiridwa ndiye titachita benefit. Chifukwa lero 8 eyo simalipiridwa kandi 25 iyo simalipiridwa koma sopano madzi amene azituluka muno matizowa kuti ndalama yake izikwera ndiye tikuona kuti ife tilikanalo kutoka. Bungwe la Northern Regional Water Board lakhala likuyika mamita atsopano olipiriratu kuyambira mwezi wa Novemba chaka cha 2019 ndipo pakadali pano yafikira makasitoma ake okwana 26,373 ndipo pali chiyembekezo kuti ntchitoyi izatha mchaka cha 2024. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomito yache. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lalengeza za madera 35 atsopano aphungu aku nyumba ya malamulo. Bungwe lotolera misonkho la MRA ladzudzula mabanki ati chifukwa chonamiza anthu pa nkhani yokhudza misonkho. Ndipo unduna wa zaumoyo wati anthu 20 pa 100 aliwonse mdziko muno ali ndi vuto la ubongo. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter at Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikana ndi anzanu, valani mamaski nthawi zonse komanso kabayitseni katemera kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndine Wonder Msisiyandu kufunirani usiku opambana. Pitirirani kuonera maprogramu otsatira pompano pa Times Television TTV makomanonse.